i gwasanaeth Clwb 7 arall. Nawr te, gwasanaeth 3 yw hon, a ein cyfres mae Iesu yn fyw. Nawr heddi, mae gen i ffrindiau sydd yn mynd i helpu fi dweud y stori i chi. A dyma'r stori. Barod? Drychwch. Ychydig wythnosau ar ôl i Iesu farw a dod nôl i fyw, roedd ei ffrindiau'n allan yn pysgota. Fedrwn nhw ddim dal unrhyw beth. Yn ansydyn, dyma nhw'n clywed llais o'r lan yn galw, taflwch eich rhwydi ar ochr arall y cwch. A phan wnaethon nhw hynny, fe ddalion nhw fwy o bysgod na fedre y cychod ei dal. Arhoswch funed, meddai Pedr. Dyma'r un peth a ddigwyddodd ychydig o flynyddoedd yn ôl pan fynodd Iesu i ni ei ddilyn. Mae rhaid mai Iesu sydd ar y traeth. Ac yn sydyn, neidiodd Pedr i'r môr yn ei dillad a nofio yn ôl i'r lan. Dilynodd y ffrindiau eraill mor gyflym a fedrwn nhw, a phan gyrraeddon nhw, fe wnaethon nhw darganfod bod Iesu wedi bod yn gwneud tipyn bach o pysgota ei hun. Roedd e'n coginio pysgod dros tân poeth. Roedd arogl hyfryd arnyn nhw. Sychwch eich hunain ac eisteddwch wrth y tân, meddai Iesu. Gadewch i ni gael picnic fan hyn ar y traeth. Wel, am stori. Joiwch i'r stori na? Nawr, falle bod chi'n cofio bod ni wedi gwneud gwasanaeth fel hyn am barod nôl ychydig misoedd yn ôl. Achos mae'r stori yma wedi digwydd o'r blaen. Oedd Iesu wedi defnyddio'r un ffordd i galw'r disgyblion reit ar dechrau ei swydd o mynd o gwmpas ac yn dysgu pobl. Ac mae'n defnyddio'r un peth nawr i dangos i'r disgyblion fod Iesu yw e. A mae dal eisiau i'r disgyblion a ni hefyd i mynd allan a wneud ei waith e. A welwch chi hefyd, oedd wedi dweud wrth Pedr i taflu'r rhwyd yr ochr arall i dal pysgod. Ac oedd nhw wedi dal llwyth fawr o pysgod. Ond wrth nhw'n cyrraedd y traeth, oedd Iesu wedi bod yn pysgota am barod. Oedd pysgod ar y tân cyn i'r disgyblion cyrraedd y traeth. Oedd Iesu ddim angen iddyn nhw dal pysgod, ond oedd e dal eisiau nhw i fod yn rhan o'r stori. A mae'r un peth heddi. Mae Iesu yn gallu gwneud lot fawr o bethau. Ond mae dal eisiau ni i fod yn rhan o'r stori. Mae eisiau ni helpu fe. A sut ydyn ni gallu gwneud yna? Wel, ni gallu cario ymlaen gyda'r pethau oedd Iesu wedi dysgu. Ni gallu dweud wrth pobl am y straeon o'r pethau oedd Iesu wedi wneud ac am Duw. Meddyliwch amdano fe. Nawr, dwi'n mynd i gweddio, a wedyn dwi'n mynd i cael can, a wedyn dwi'n na fi gweld chi wythnos nesaf. Gweddion. Arglwydd Duw. Diolch am y stori am y pysgod. Helpa ni cofio bod Iesu, mae'n gallu gwneud popeth ei hun, ond mae eisiau ni gweithio gyda fe i cyd-weithio. A diolch bod Iesu eisiau ni fod yn rhan o'r pethau mawr mae'n wneud. Yn enw di. Amen. Nawr, dyma'r can, a fi welech chi wythnos nesaf. Hwyl! Mae Iesu'n dweud ti dilyn fi ac yn diried a gwely di mae trwy fy nerth y byddin rhyd ti dilyn fi. Dilyn
fi, mae Iesu'n dweud at gael o'n meddwl am hofnedd, mi bydda gyda thi bob dydd ti dilyn fi. Mae Iesu eisiau bod yn achub bwr i ni. Mae Iesu eisiau bod yn iachawr i ni. Mae Iesu eisiau bod yn ffrind byth byddoedd, ein brenin ni am byth. Mae Iesu'n dweud ti dilyn fi ac yn diried, ac gwely di mae trwy bynedd y byddin fi ti dilyn fi. Dilyn fi mae Iesu'n dweud at gael o'n meddwl a hofnedd, mi bydda gyda thi bob dydd ti dilyn fi. Mae eisiau ni oll ei nabod, mae eisiau ni oll ei garu. Mi farw am ei bod yn werthfawr iddo, mae'n ein caru ni. Iesu'n dweud ti dilyn fi ac yn ddiried, ac gwely di mae trwy fynedd y byddin fi ti dilyn fi. Dilyn fi mae Iesu'n dweud ac gael o'n meddwl am hofnedd, mi bydda gyda thi bob dydd ti dilyn fi. Mae Iesu'n dweud ti dilyn fi ac yn ddiried, ac gwely di mae trwy fynedd y byddin fi ti dilyn fi. Dilyn fi mae Iesu'n dweud ac gael o'n meddwl a hofnedd, mi bydda gyda thi bob dydd ti dilyn fi.